tentang bagaimana caranya kita mencapai anak yang saleh dan yang salehah. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, setiap geutanyoe ureuëng tuha, orang tua yang telah Allah berikan amanah berupa aneuk-aneuk bak geutanyoe, ban bandum geutanyoe, abang, bapak, ibu, tanpa terkecuali berharap dalam batin tanyoe, adak jeuet tanyoe nyoe beumeuteumé aneuk nyang saleh dan aneuk nyang salehah. Bandum tanyoe berkeinginan demikian. Dan bahkan kita sering berdoa, baik secara berjamaah ataupun munfarid, sembahyang sendiri di rumah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berikanlah kepada kami istri, anugerahi kepada kami pasangan hidup, kemudian keturunan, yaitu qurrata a'yun, penyejuk jiwa, penentram batin bagi kami. Ya. Waj'alna lil muttaqina imama, jadikan kami sebagai imam bagi orang-orang yang takut kepada Engkau, ya Allah. Ini ibu bapak, sering kita berdoa dengan doa demikian. Namun, kadang na ibu bapak dan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kenapa? Na tanyoe aneuk kadang peuet droe di rumoh, na nyang lhèe di rumoh. Namun, meusidroe hana meuteumé tanyoe aneuk nyang saleh atau aneuk nyang salehah. Kenapa demikian bisa terjadi? Apakah Allah han tem geudeungoe lé, han geutem deungoe lé doa tanyoe? Ataukah memang Allah hana sayang keu geutanyoe? Atau memang kadang Allah nyoe, ibu bapak, hana berkeinginan untuk geujok keu tanyoe aneuk nyang saleh atau nyang salehah? Atau barangkali kita sebagai orang tua tidak lulus ujian untuk mencapai anak yang saleh dan yang salehahnya? Nyoe pulang pike bak geutanyoe, bang. "Ud'uni astajib lakum." Awak nyoe lakèe bak lôn, lôn jok, geukheun lé Allah. Tapi meukuboh i babah tameulakèe bak Allah Taala aneuk nyang saleh, tapi tak ada. Kenapa demikian? Nyoe mungkin pulang pike bak geutanyoe, kakak abang tuan ban bandum. Barangkali geutanyoe ureuëng chik, geutanyoe ureuëng tuha nyoe, kakak abang, tidak lulus dalam ujian untuk mencapai anak yang saleh itu sendiri. Sebab anak yang saleh dan salehah itu ibarat intan permata. Kalau taibaratkan, ibu bapak, ya, aneuk nyang saleh dan nyang salehah nyoe, tidak mudah kita membalik selapak tangan untuk mencapainya. Taubahnya lagèe aneuk tanyoe nyoe jak sikula. Aneuk nyang saleh nyoe ibarat ijazah. Ijazah itu baru diberikan oleh seorang guru kepada murid apabila murid itu lulus dalam mengikuti ujian UAN atau UAS, ujian akhir nasional atau ujian akhir sekolah. Baru diberikan. Lagèe nyoe keu tanyoe untuk meuteumé anak nyang saleh. Mesti ada ujian-ujian yang memang harus kita lulusi, kita lewati, yang di mana ngon nyan ti, ibu bapak, dengan sendirinya anak yang saleh dan yang salehah itu akan tercapai untuk kita adanya. Makanya abang nonton ban bandum malam nyoe, cuplikan kecil mantong. Sebab galak tadeungoe bunoe takalon, bandum nyang hadir malam nyoe, nyang tampil malam nyoe, aneuk-aneuk tanyoe nyang na di Kungèe Jurông, dusun tanyoe nyoe. Ya kan? Aneuk tanyoe, hadrah bunoe aneuk tanyoe, nyang beuet aneuk tanyoe, protokol atau MC aneuk tanyoe. Aneuk tanyoe. Ah, meunan. Jadi tergerak até lôn tuan ingin menyampaikan di bidang nyoe bacut. Agar keupeue? Bagi geutanyoe ibu bapak nanti bisa berusaha untuk supaya ujian yang na bak tanyoe untuk mencapai anak yang saleh itu akan tertunaikan adanya. Nah, gini. Ujian yang pertama yang mesti dilewati oleh seorang orang tua itu terpundak kepada seorang ibu. Nyoe bak mak ilèe, bak ibu. Ya. Di ketika usia, nyoe minta maaf ibu agak gasa lôn peugah haba, biôh kuto, biôh lôn peugah haba nyoe lakèe meu'ah. Maksud maklum nyoe bahasa Aceh Selatan nyoe. Nyoe nyang hana-hana muphom ka keutan. Lôn bahasa inoe hana gèt jeuet. Ujian pertama itu terpundak kepada seorang ibu. Di ketika seorang ibu, maaf, maaf, di ketika sidroe-droe mak nyoe teungoh mengandung, usia kandungannya 4 bulan 10 hari, ketika itu Allah tiupkan roh kepada janin kita. Allah tiupkan roh kepada janin. Ketika Allah meniupkan roh kepada janin yang dalam kandungan tanyoe, secara tidak langsung ketika itu, aneuk yang dalam kandungan tanyoe mendengar dengan pendengaran ibunya, melihat dengan penglihatan ibunya, dan merasa dengan perasaan ibunya. Ah, meunan. Oh, jadi Teungku, meunyoe umu 4 buleuen 10 uroe kandungan tanyoe Teungku, baru geutiupkan roh lé Allah Taala dalam janin tanyoe. Berarti meunyoe sigohlom nyan hana roh aneuk tanyoe. Peue hana udeb aneuk tanyoe? Geuhnyoe bang, ada dua riwayat. Ada satu riwayat, dua riwayat mengatakan, tapi riwayat pendapat mangkuat mengatakan, sigohlom umu 4 buleuen 10 uroe dalam kandungan mak tanyoe, aneuk dalam kandungan ibu, ketika itu seorang janin hidup dengan dua roh. Roh an-nabas dan roh bahimah. Ya kan? Roh bahimah. Atau boleh dikatakan roh haiwaniah. Roh an-nabas dan roh haiwaniah. Ngon nyoe keuh ibu bapak, ngon roh an-nabas nyoe ditimoh ôk aneuk tanyoe. Ngon roh an-nabas nyoe ditimoh gukée, ditimoh peue nyang ditimoh itu dengan roh an-nabas, roh tumbuh-tumbuhan. Kemudian yang kedua, berubah dari setitik air menjadi setitik darah. Setitik darah menjadi segumpal daging. Segumpal daging mulai berbentuk. Itu perubahan itu terjadi, yaitu dengan roh haiwaniah, roh kebinatangan. Maka jih abang kakak tuan ban bandum malam nyoe. Kon awak nyoe mantong, lôn nafi. Sigohlom roh insaniah, roh latifah insaniah itu merasuki tubuh tanyoe, geutiupkan lé Allah lam tubuh tanyoe, ternyata tubuh kita itu sudah lebih dulu dimasuki oleh roh kebinatangan, yaitu roh haiwaniah. Maka sifeuet binatang nyan watée lahé tanyoe u bumoe akan terbawa seiring kita lahir. Makanya na geupeugah lam kitab, geukheun lam saboh riwayat itu ibu bapak, na sifeuet bak tanyoe sifeuet binatang nyang tapeulahé sajan tanyoe. Pakon? Karena tubuh tanyoe ka pernah dimasuki oleh roh haiwaniah. Toh sifeuet binatang nyan? Dua, sabu'iyah dan bahimah. Binatang buas dan binatang ternak. Ah, geuh nyan. Nyang buas, nyang jinak. Toh sabu'iyah Teungku? Sabu'iyah nyoe kalau bahasa kitab geukheun sifeuet bui. Nyoe minta maaf kon ibu bapak nyoe malam nyoe, lôn nafi. Lôn sama malam nyoe. Sifeuet bui. Bahimah itu sifat anjing. Maka jih na geupeugah meunoe, barang siapa manusia yang mendahulukan akalnya, membelakangi hawa nafsunya, maka dia akan lebih mulia dibandingkan malaikat Allah. Dan barang siapa yang mendahulukan hawa nafsunya, membelakangi akalnya, maka dia lebih hina dan rendah dibandingkan binatang. Binatang yang dimaksud inoe binatang toh, peuleumo kon, iték kon, manok kon, manok potong juga bukan. Toh cit binatang yang dimaksud anjing dan babi. Pakon? Tanyoe leubeh hina daripada anjing dan babi, karena bak bui nyang na sifeuet bui, bak asée nyang na sifeuet asée. Sementara bak tanyoe ibu bapak, bandua sifeuet nyoe na, sifeuet asée ngon sifeuet bui. Geuh nyan. Sifeuet bui nyoe nyang toh Teungku, sifeuet babi ini adalah ibu bapak loba dan tamak. Nyan meunyoe na tanoh meu'en peuteuk-peuteuk pageue ka na. Nyan sifeuet bui teungoh ipeuteubiet. Maka i singoh meunyoe teukeudi na gok rubot-rubot batas, peuseuk-peuseuk batas pageue, peuseuk-peuseuk batas tanoh, hana peue beungéh, kalon tong na panyang jumoh beuhan. Iji nyan tong iji, hanjeuet keuhai that di bidang nyan. Ban takalon mete ipeuseuk aju bacut, mak, ka pak peuteubiet bui bak geuh nyan. Nan mantong, sip nyan. Itu sifat babi. Sifat babi. Kemudian sifat babi itu pemarah. Pemarah itu sifat babi. Pulang bui meunganeuk. Maka nyang teuga beungéh, out of control di ketika dia hana sanggup, peunan jih mengontrol amarahnya, ketika itu sifat babi sedang muncul dalam kepribadiannya. Maka nyan tengok ibu bapak ya, nyan cuplikan kecil, maka cuplikan kecil. Kalau seandainya nanti keluar, maka bak watée nyan tanpa kita sadari, bak watée nyan teungoh mempublikasikan sifat kebabian kita itu sendiri. Yang kedua, sifat asée. Sifat asée nyan toh sombong. Nyan asée. Ci kalon asée meunyoe lewat, oh, ijilek lidah. Ipeudeuh lidah bak tanyoe. Sang-sang kon jih tong nyang na lidah. Padahai leumo beupeue lidah na tamijilek lagèe asèe. Maka ureueng sombong. Asèe. Merasa diri lebih baik daripada orang lain. Merasa dirinya lebih mampu dibandingkan orang lain. Nyoe ibu bapak lakèe meu'ah malam nyoe. Kon lôn kheun keu awak nyoe malam nyoe. Keu lôn seubeutôi jih. Ma mungkin kadang senasib tanyoe. Nyan mantong. Ya kan? Di ketika mulai merasa bahwa kita lebih baik daripada orang lain, bak watèe nyan beutasadar sifat keanjingan kita sudah mulai kita keluarkan. Nah, meunan. Nah, ya. Jadi, ingat-ingat. Nyoe teukeudi na umpama jih beungèh-beungèh, nyan sifeuet bui. Meunyoe lakoe tanyoe bagaih beungèh rumoh, seungab dong. Sipak jih, sipak nyoe, trom jih, trom nyoe, leukang jeundela nyoe, leukang jeundela jih. Cok kosmos ti u luwa. Dia seungab dong. Beutôi até. Tanyong lé aneuk tanyoe, "Mak, pakon keujeuet lagèe nyan ayah, mak?" "Ka seungab kah, teungoh ipeuteubiet bui lé ayah kah," lagèe nyan. Jadi aman, bèk tapeugah bak lakoe nyoe bui. Keunong tapak. Ha, lagèe nyan. Tundek kau. Bagaih beungèh, bui. Meunyoe tapeugah lagèe nyan bak lakoe, iseuôt nyoe. Kah ape? Lagèe nyan. Jadi, pada sifeuet nyan na bak tanyoe, bang. Maka jih kan cobalah tekan-tekan sifat itu sedikit demi sedikit. Ha, lagèe nyan. Merasa diri lebih baik daripada orang lain. Merasa diri lebih mampu dibandingkan orang lain. Merasa diri lebih mapan dibandingkan orang lain. Merasa diri lebih berguna dibandingkan orang lain. Merasa diri lebih alim dibandingkan orang lain dan abid dibandingkan orang lain. Pada ketika itu, tanpa kita sadar, syaitan sedang membangkitkan bak watèe nyan sifeuet, yaitu sifeuet asèe nyang na lam batin tanyoe. Ha, meunan. Jadi, maka jih nyoe adik-adik lôn tuan ban bandum nyang teungku-teungku dek, jangan merasa kalian lebih alim daripada ureueng tuha tanyoe nyang gampông. Memang malem lôn teungku, nyang kalon malem tanyoe kon tanyoe, Allah. Bèk meurasa tanyoe yakin bak masjid ban meurumpok ngon ureueng nyang kira-kira hana yaré hana kayém bak masjid seolah-olah lagèe takalon bui. Ingat, jangan merasa kita lebih baik. Ajak wajib, ajak, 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 ajak. Di ketika tanyoe yakin u masjid, nyoe kon lôn peupatah seumangat ureueng jak masjid kon nyan. Tapi peue cit untuk menjaga perasaan batin kita. Sifeuet nyoe yang sering iblis menjebak kita ahli ibadah, yang sering iblis menjebak kita ahli ilmu, nyang keu sifeuet nyoe. Hati-hati. Nyoe hana nyang leubeh tanyoe kakak, hana nyang leubeh. Oh, geupeugah lé Allah Taala teungku, ureueng nyang seumayang, ureueng nyang abid, ureueng nyan leubeh daripada ureueng nyan Allah, Allah nyang kalon tanyoe. Leubeh. Apabila leubeh nyoe tanyoe ka mulai merasa lebih, nyoe bahaya. Bahaya. Karena apa kon? Ketika kita mulai merasa lebih, maka otomatis orang lain kita anggap hina, lebih hina daripada kita. Inoe keuh teubiet sifeuet. Nah, ya. Ka tawoe bak sot, tawoe bak sot. Kon nyan peureulèe bahas malam nyoe. Kon nyan peureulèe bahas. Inoe peureulèe aneuk nyang saleh. Jadi kan, di ketika umu 4 buleuen 10 uroe lam kandongan mak tanyoe. Ya, aneuk lam kandongan tanyoe. Maka ketika itu seorang anak dia mendengar dengan pendengaran orang tuanya. Kemudian dia melihat dengan penglihatan orang tuanya. Kemudian dia merasa dengan perasaan orang tuanya. Di sinoe keuh kakak, ujian bagi seorang ibu untuk menjaga pendengarannya, menjaga penglihatannya, dan menjaga perasaannya. Nah, keu nyan. Ya, bèk teungoh meungandong meu'en TikTok. Anco. Nyan meunyoe aneuk lahé teungoh. Ha, keu nyan. Terserah bak tanyoe, mau atau tidak. Tanyoe kan dari sejak dalam kandung anak mulai kita ajarkan. Maka coba tengok, di ketika tanyoe teungoh meungandong, yakin tanyoe jak majlis taklim. Ketika tanyoe teungoh meungandong, yakin tajak bak wirid Yasin. Ketika tanyoe teungoh meungandong, yakin tajak bak pengajian-pengajian acara keagamaan. Ci kalon aneuk watèe lahé, dia akan kuat IQ-nya di bidang agama. Ujoe peurati. Tapi meunyoe teukeudi teungoh meungandong, buet tanyoe nonton dong. Mata bohong dong. Lahé aneuk tanyoe teungoh, ci ujoe kalon, meupusa punggong dikeue TV. Kajak beuet ju, atik. Jinoe, atik. Segala. Maka jih, Bapak ya, di sini banyak seorang ibu yang gagal menempuh ujian. Banyak. Maka itu tutup aurat. Tutup aurat. Kon tutup aurat nyan sebagai kewajiban bagi tanyoe mantong sidroe ureueng inong. Tapi peue cit, menutup aurat itu untuk menjaga aneuk dalam kandungan geutanyoe. Dah, itu dah ya. Ka nyan. Inoe le. Maka nyoe kakak-kakak lôn tuan, ibu-ibu yang tengah mengandung, cobalah jaga sikit mulut kita. Jaga. Kalau nyang meuupat nangka nyoe ék 3 jeuem peukureueng biôh. Tapeugadôh cit ék. Ha, keu nyan. Meunyoe peureulèe bloe jeuem saboh, jeuem seutèl meuupat. Lakèe bak lakoe nyoe. Bloe jeuem lôn saboh. Yo. Meuupat nanti jeuem dong di uroe, ya karak lé, tengok jaga kandungan. Itanyoe ban habéh watèe sijeuem takheun bak ngon tanyoe. Singoh beungoh tasambong lom po boh. Ulôn tengok kujaga nyoe jinoe. Ha, keu nyan. Wo, singoh sambong lah. Kadang tapeugadôh cit ka hai. Peukureueng. Itu untuk lulus ujian kita. Kemudian, yang kedua, ujian yaitu untuk mencapai anak yang saleh itu terpundak kepada seorang ayah. Seorang suami dilarang keras membentak istrinya yang sedang mengandung. Pakon agama geutam tanyoe ibu bapak nyoe, terutama tanyoe nyang agam, untuk dot peurumoh teungoh mengandung? Teunak peurumoh teungoh mengandung. Kenapa demikian? Kenapa demikian? Karena syariat tahu betul ureueng inong nyang teungoh mengandung le ék minyeuk jih. Nyang hantom-tom nangka nyoe na bak jih. Di sinilah peran seorang suami mesti sabar. Seorang suami mesti sabar. Coba ya, nyoe lakèe meu'ah malam nyoe. Kalau keunong. Na nyang kadang masa-masa inong mengandung ngoi jih benci jih keu lakoe. Hamé kalon tanyoe lakoe. Benci keu tanyoe. Ban deuh kalon tanyoe, jak deh. Beu-eu-beu-eu até lôn. Beu-eu-beu-eu. Bèe asap rukok tanyoe beu-eu-beu-eu até. Bèe asap rukok gak jeuet. Meunyoe tapeuturot kok hancô. Tabinéh binéh jih untuk bambai, taéh binéh jih. Deh, bèk dah, inoe laén tak bèe ai keunoe. Inoe keu sidroe lakoe musti sabar. Meunyoe na nyang masa-masa lagèe nyoe, bang, nyoe na masa-masa jih nyan. Hana mandum ureueng inong lagèe nyan. Tapi na masa-masa na sidroe inong nyoe nyang memang watèe teukeudi teungoh mengandung, han ék jikalon lakoe. Benci, luwat. Dan inoe keu sidroe lakoe beutimang, beusaba. Watèe ka han ék ikalon, bèk karak keunan, bèk puli-puli nan cit. Woe nyang inan cit lom. Ha, nyoe meunyoe nyang ka lagèe nyoe, nyoe hana ibi éh tueng ngon jih, ha, mita ju ubat nyamok, éh bak dapu. Bèk sikrek mita, saboh kotak. Keupeue lé dak Teungku, nyoe trép. Kadang na meudua buleuen, 3 buleuen han ék ikalon tanyoe. Beusaba that tanyoe, beusaba that tanyoe. Na meunan. Na masa-masa sidroe ureueng inong nyoe kakak lôn tuan bandum kan watèe meungandong beu-o magun. Ikeuteumon bu bagoe ipeutu'uem bagoe nyoe, teumon bu bagoe ipeutu'uem teungoh bungok. Nyang keu nyang buet ni. Ôn paku ka ceukang-ceukang ipeutu'uem. Itanyoe ban tabuka sangét, hana kah tagun peulaén. Ada nyan, nyoe na, nyoe na, nyoe na. Kon han ék magun, beu-o magun. Inoe sidroe lakoe musti perhatian. Dan lam keuadaan lagèe nyoe sidroe lakoe nyoe ramé nyang iteunak peurumoh. Bahkan ada lebih sadisnya, bahkan banyak seorang perempuan di masa-masa lagèe nyoe, nyoe kakak abang tuan bandum, jitaleuek lé lakoe. Padahai nyoe kon keumauan inong, keumauan daripada aneuk nyang dalam kandungan inong geutanyoe nyan. Musti kita sadar itu. Maka jih geukheun meunoe. Sidroe ureueng agam nyang inong teungoh meungandong peusapat saba beuleu. Nyoe kon bapak-bapak ilèe, bapak-bapak ka lulus sensor mandum. Nyoe tu adék-adék nyang ban-ban meukawen deh. Ingat ya, sapat saba beuleu dah. Beusadub ngon tapeusapat saba ngon tajak u Tanoh Suci. Sebab meunyoe tajak u Tanoh Suci, kakak, han sép ngon péng mantong. Musti ada sabar yang luar biasa yang kita bawa ke sana. Sebab watèe trok keudeh enteuk uroe su'ut, panas, amarah cepat bangkit, bèk beungèh-beungèh trok keudeh. Kan, anjing beungèh-beungèh, saba beuleu. Alèh kadang di teungoh tatawaf-tawaf di Masjidil Haram, maklumlah berdesak-desak ribuan orang ketika itu yang tak putus-putus di samping Ka'bah. Lagèe nyan tatawaf, tawaf, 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 teungoh tatawaf, tawaf lé jih gila ceumeukaum tanyoe. Gulubu ijok uma entang nyang ka gila. Geutanyoe bék tatangah buta kah. Bék meunan. Kembalikan kesalahan itu kepada diri pribadi kita sendiri agar keupeue mudah batin untuk kita menenangkannya. Ya Allah, ya Tuhanku, ka ijilo aki lôn, ya Allah. Timbang dak teumpat ijilo, ya Allah. Lileh, lileh, ya Allah, lileh. Kadang di gampông dilée na kugilo-gilo gaki gob, maka trok keunoe ijilo gaki lôn lé gob. Bukankah lôn trok keunoe, ya Allah, ingin membersihkan dosa dan kesalahan yang pernah lôn peubuet di gampông? Alhamdulillah, ya Allah, ka ijilo, meunyoe item jilo sigoe teuk, oh, hai kuteun lé. Tawaf aju tanyoe. Aléh teungoh tacôm Hajarul Aswad, kon berdesak-desak cum Hajarul Aswad nyan. Na bisa barang gaho nyan, nyoe bibi badan lôn, oh, hana trok keunan ka ibuet watèe, gaki hana jab lé bak keramik nyan. Nyoe, teungoh tagasak-gasak tateumeung cum Hajarul Aswad, na ureueng Arab badui gulu binyang ilikot itapi. Nyoe bék beungéh. Bék beungéh. Oh, lôn profesor di gampông, lôn doktor di gampông. Oh, hana kira doktor deh. Hana laku pangkat dan jabatan di sana. Kembalikan permasalahan itu kepada diri pribadi kita sendiri. Mungkin kadang na kutampa gob di gampông, maka gob itapi keuneng lôn inoe. Mungkin kadang gob na lôn peungeut di gampông, lôn péh ulée di gampông, maka ipéh ulée lôn inoe. Bukankah saya untuk membersihkan dosa dan kesalahan ketika sampai ke sini? Kemudian yang kelée ini yang sering terjadi. Tanyoe yang ikut travel, kakak, ini yang sering terjadi. Ini yang sering terjadi. Ketika tanyoe trok u tanoh suci deh, hana sesuai lagée nyang geupeugah lé travel di punduk tanyoe. Tapi meunan. Janji hotel nyoe, nyoe ka hotel keh, janji hotel jih ka hotel nyoe, teungoh maté mak keh han hujak deungon jih. Nyoe pantang. Di sana ndak boleh kayak gitu. Kembalikan itu kepada diri kita sendiri. Mungkin kadang jinoe tanyoe keunong peungeut, beusadar tanyoe, padit ramé ureueng di gampông nyang tapeungeut lé geutanyoe, bah. Betapa banyak orang yang kita tipu ketika kita dulu di kampung halaman kita. Bukankah saya ke sini itu membersihkan kesalahan dan dosa yang na di gampông? Maka jih dilée kadang pernah lôn peungeut gob, maka lôn keunong peungeut. Kon bak awak travel tabeungéh, memang Allah ingin menjadikan kita demikian untuk menguji kebatinan tanyoe. Lagée nyan, nyoe sering terjadi, sering terjadi. Maka nyoe abang-abang yang berangkat umrah ke depannya nanti, dengan siapa pun kalian berangkat, ngon travel peue mantong awak nyoe jak, dan siapa pun pembimbing kalian, ingat, jangan sampai ada marah di batin kalian. Terima apa adanya. Pat geupeuduk peudu. Yang pokok lagée janji, beubagah. Ha, lagée nyan. Dah ya. Saba beuleu tajak. Oh, kadang untuk umpama jih gadôh tas tanyoe lam hotel. Meunan tapeuduek tas umpama jih gadôh, tatanyong bak lakoe tanyoe, na tacok tas, hana. Nyang péng rial mandum lam nyan. Ka abéh gadôh tas, bék tateumeunak lam hotel, oh, berarti di Arab na cit pancuri. Kon. Beubagah tawoe bak droe tanyoe. Kadang dilée pernah tacok ata gob ayah, maka gob icok ata tanyoe. Inong koi mengaku lakoe nyang keu grek di bulan nyan lôn tukang cok. Nyang keu rantang si nyan lôn cit tukang pu. Maka icok gob tanyoe. Beulagée nyan dikembalikan kesalahan itu kepada diri pribadi kita sendiri. Kenapa? Agar tenang batin kita menerima ujian daripada Allah. Dah, sabar nyang lagée nyoe nyoe keuh bang, seuharus jih beuna bak sidroe lakoe di ketika istrinya sedang mengandung. Nyoe kon lôn peurunoe malam nyoe kon. Nyoe untuk adék-adék lôn nyang ban-ban meukawen deh. Nanti lé saboh-saboh masa singoh inong awak nyoe teungoh mengandung. Kemudian ie kupi awak nyoe han item boh lain sebagainya. Kadang enteuk meunyoe nangka nyoe tayue urot item urot, tapi uleueng nyan han item urot lé tanyoe. Meunyoe nangka nyoe tapeugah, "Dek, ihôi tuan," dipeugah, "Ikheun tuan." Meunyoe nangka nyoe tahôi teuma, "Dek, peue?" Meunyoe teungoh meungandong beusadar tanyoe, gusuk dada, ié, ha lagée nyan. Peuteun-peuteun, peuteun-peuteun. Karena itu adalah bawaan daripada bayi yang dalam kandungan. Nyang keulhèe. Ujian nyang keulhèe, nyoe, nyoe, nyoe kon. Ujian nyang keudua bunoe, hanjeuet teunak peurumoh watèe teungoh meungandong. Pakon? Efeknya nanti jatuh kepada anak yang sedang dikandungnya. Meunyoe teuga tadot inong teungoh meungandong, nyan lahé aneuk singoh batat tumang. Ganjé, batat. Kalau ikheun lé awak nyoe, klo pliek. Kheun lé awak laén lom, aneuk teupeue lé, nyang keunyan teupeue lom. Pokok jih tungang batat. Tapeugah keudeh, keudeh ijak, tapeugah u laôt, u gunong mudeh. Pakon? Ka sering kita dulu, ketika dalam kandungan, tadot, tadot, tadot. Lagèe nyan. Dah. Nyang keulhèe, ujian juga terpundak kepada seorang ayah. Bagi seorang ayah, ibu bapak, lôn tuan ban bandum, adik-adik, dilarang keras membawa pulang barang yang haram. Jangankan yang haram, yang syubhat bèk tajok bak inong nyang teungoh meungandung. Pakon? Ketika barang yang haram kita suplai kepada mereka, ketika mereka mengandung, 'oh watèe lahé aneuk tanyoe singoh, beuna até aneuk tanyoe di bidang agama. Ingat, péng meu'en slot meunang bèk jok keu inong, peuhabéh keudroe. Péng meujudi meunang, péng tateumé bak jalan umpama oh tacok, péng tapeungeut gob bank, uang negara yang kita bawa pulang, jangan berikan kepada istri yang sedang mengandung. Pakon? Ketika istri yang sedang mengandung memakan daripada barang yang haram, efek sampingnya rhot bak aneuk tanyoe beuna até di bidang agama. Oh, Teungku, nyan awak KPKP nyan, Teungku, barang hareuem ijok keu aneuk, tapi carông awaknyan. Awaknyan nyang peugöt HP, awaknyan nyang peugöt komputer, awaknyan nyang peugöt Honda, awaknyan nyang peugöt dumpeue-dumpeue, awaknyan nyang peugöt. Itanyoe hana tateupeue sapeue, tajaga-jaga makanan. Kenapa mereka terang hatinya? Maksud inoe ibu bapak yo, tutup pintu até nyoe di bidang agama. Kon di bidang peue laén. Meunyoe di bidang peue laén, jeuet jih ngon gob. Meunyoe bak EU, awai jih trok ngon tupék. Jangan. Jadi, tertutup batinnya daripada menerima kebenaran ilmu agama itu sendiri. Akhirnya ini. Betapa banyak kadang, nyoe jinoe ka abang. Padit ramé aneuk ureueng Aceh jinoe nyang ka murtad. Tak mau mereka menerima, yaitu Allah sebagai Tuhan mereka. Pakon? Bak ujong-ujong jih, bang, karena darah itu haram di dalam hatinya, batinnya, batinnya itu. Péng hareuem, le dah. Dia nyata jih aneuk nyoe bèk. Maka ikot, bèk le tajok barang nyang hareuem keu aneuk, pakon beuna até aneuk nyoe di bidang agama. Hék Teungku seumeubeuet hana muphom. Alif. Alif. Ba. Ba. Ulang. Ba. Alif. Alif. Ba. Lagèe nyan. Hék Teungku bak jipulang pakon. Beuna até aneuk tanyoe. Maka jangan berikan mereka barang yang haram. Bèk jok barang nyang hareuem. Dah ya? Dah. Man berarti Teungku meunyoe hana tajok barang nyang hareuem keu inong teungoh meungandong, tanyoe jeuet tapajoh Teungku, awaknyoe hom. Terserah, mau pajoh, pajoh. Ma nyang hana meungandong Teungku sama. Bèk teungoh bantuk, "Nyoe hana meungandong, nyoe keunoe ju, nyoe keunoe ju." Oh, bèk mayang. Piléh ju nyang galak até tanyoe. Siapa nyang naluri tanyoe nyang galak tanyoe, piléh. Nyang yakin tanyoe bisa sayang keu tanyoe, piléh. Nyang bèk, cok péng. Ilôn cit nyang kupiléh Teungku, tapi kucok péng, bèk. Hei, nyan tugaih lôn peutrok mantong. Bèk cok péng. Sebab dajeue singoh ijok nyan cit, raseuki cit, makanan ijok. Meunyoe jinoe ngon calék talo tanyoe, rot tacok péng calék, ngon dajeue singoh leubeh lom. Ingat kan? Berarti paki cit Teungku, piléh ju. Soe keumauan batin, piléh. Wa basot lom. Uang yang haram atau makanan yang haram jangan kita berikan kepada istri yang sedang mengandung. Jangan sagai. Nah. Kemudian, dan di sinoe bang abang, kakak abang teman bandum, banyak juga seorang ayah yang gagal dalam menempuh ujian ini. Yang keempat, yang seterusnya, yaitu di ketika tanyoe aneuk tanyoe lahé u permukaan bumoe nyoe bang, kakak adik, adak jeuet nyang tukang peuazan aneuk tanyoe bah keu tanyoe ayah. Tanyoe ayah. Sebab pakon? Suara seorang ayah yang didengar oleh anak kandung kita sendiri lengket bak hati aneuk tanyoe. Makanya nyoe adik-adik nyang ban meukawen, persiapkan diri kalian harus bisa azan. Tanyoe nyang tukang peuazan aneuk tanyoe. Bèk tayue gob laén. Bèk enteuk, "Oh, ya aneuk kumun, pak ka jinoe. Nyoe di rumoh di pesantren, cik. Ka jak rumoh sakét siat. Pakon, cik? Cik ka meutamah anggota sidroe teuk. Ka peuazan siat." Bèk, bah tanyoe ayah tukang peuazan. Suara kita seorang ayah yang didengar oleh anak kandung kita sendiri lengket bak hati aneuk tanyoe. Ilôn Teungku kon takot lôn azan, lôn hantom lôn azan Teungku. Takot lôn salah Teungku. Hana masalah, adak salah pih hana protes lé aneuk tanyoe. Tanyoe peuazan. Cok ju aneuk tanyoe peuazan. Ilôn Teungku brok that su lôn Teungku, hanco su lôn Teungku. Malée lôn. Iji peuazan aneuk, oh, kon lagèe azan bak meunasah. Kon lagèe azan bak meuseujid. Beumeusi oh, oh, inan kon. Tuan ni. Beurah keu meunoe. Kalau sidroe aneuk nyang lahé nyan aneuk agam, tapeuazan rot geulinyueng neun, tapeuiqamat rot geulinyueng wie. Kalau azan, kalau inong peuiqamat mantong. Tapi na geukheun lam kitab I'anatut Talibin nyan, boh inong, boh agam, sunat tapeuazan ngon tapeuiqamat turi. Qamat. Iqamat nyan keu qamat. Kadang-kadang tu pada peugah tu keunan, na cit gok lagèe nyan. Baca Fatihah sigoe, na carông ku. Alhamdulillah, alhamdulillah carông ku. Mako a a. Iqamat nyan keu qamat, qamat nyan keu iqamat. Cok aneuk, geunyoe. Oh, meunyoe tanyoe brok su kiban. Cok aneuk tanyoe mé ho laén. I kamar persalinan tu kan luas. Kadang teuk malée tanyoe inong tanyoe inan teuk tuan teumak tuan tanyoe inan di pungon. Kadang ancu dak su tanyoe. Ka lheueh pok, ka lheueh bu, ka. Bapak so, lôn ayahi, keuneuk kupeuazan. Ma ubit dak gok, ada ubit di ayahi. Beumeucih rayeuk ma jeuet keu ayah, bak awai lom. Tanyoe kot lagèe nyoe dik, lagèe nyoe. Tanyoe agam, oh, tanyoe ayah, oh, beumeuagam. Bèk lebai. Bèk enteuk kan, ka pak, pak peuazan, pak, aneuk salah dah bu, ibu, noh di peuazan bu. Oh, bèk! Beumeuagam, ka lheueh bu? Ka pak, pakon pak, keunoe peuazan. Ma pak tu, ayah hai. Indak kok, cit laén keu ayah nyoe. Mano? Cok aneuk tanyoe, mé u likot. Ha, mé u likot tinggai inong tanyoe inan. Tah bak inong tanyoe. Nyoe ku mé u likot aneuk lôn tuan cu dah, ka deungoe. Ih, deungoe mak malée lôn. Ha, mé u likot. Bak binéh-binéh deh. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe bèk ka peukem yah azan, nyoe phon yah azan, kadang nyoe keuneuk seulama udép ya si hantom yah azan, ka lahé ka yah azan ya. Allah. Meunyoe lagèe nyoe su, oh, aju. Bèk gob meutanyoe yo tadeungoe. Mak tuan nyoe deungoe keudah uji. Kheun bak inong nyoe, rasa mak na ureueng tarek nyawöng blah jih nyoe. Padahai teungoh azan. Boh tarek nyawöng, boh tarek pukat lanjut. Azan. Tanyoe peue azan? Bah bu tu kan. Ilôn kutakot silap lôn, kulôn azan, teubak lôn hantom lôn azan. Teubak ureueng mandum jeuet azan. Trok bak asyhadu alla nyan teuk inan nyang agak-agak ragu i. Asyhadu anna, asyhadu alla, asyhadu anna, asyhadu alla, asyhadu anna, asyhadu anna. Inan nyang tem ragu meunyoe ureueng nyang hantom azan. Allahu akbar, Allahu akbar. Lagak yuk. Allahu akbar, Allahu akbar. Nyang ka ragu. Asyhadu anna, asyhadu anna, asyhadu anna. Nyang ragu. Tanyoe kacok ju aneuk, ragu dah nak pikir. Adak beusalah taazan umpama, hana iprotes lé aneuk nyoe, teunang tu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ragu dah nyoe. Asyhadu an la, asyhadu an la, asyhadu an la, asyhadu an la. Alah tak tui ju deh. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hai. Aneuk nyoe deungoe tu. Hana ya protes lah dia, asyhadu alla ilaha, asyhadu alla, hana. Hana. Paléng lam até aneuk tanyoe, paléng. Alah, ya Allah, ka bagi lôn nyoe meurumpok ayah. Azan meubalek-balek, ya Allah. Nyan dah, habis. Lanjut. Dan tapeuazan aneuk nyoe hana meusti teuga-teuga jih. Bèk tapeuseuham hok keunan. Bèk hantom ijok mikrofon tanyoe bak meuseujid, inan jak peubeuet-beuet droe, kon teubak peubeuet-beuet keunan. Ka deungoe yah azan, ka deungoe yah azan. I gampông maté yah ijok mikrofon bak yah inoe, pi teupeue lé awak yah jih azan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu akbar. Meunyoe lagèe nyoe taazan aneuk, habéh azan, habéh umu. Beujeuet. Jih azan aneuk slow, slow, relax mantong. Relax. Kon tulo aneuk tanyoe. Bèk tapeusaban lagèe tanyoe. Nah, ya? Ya. Tanyoe tukang peuazan aneuk. Keupeue? Agar suara seorang ayah nanti ketika dia besar akan didengar oleh seorang anak. Pakon? Ucapan pertama di ketika itu dia mendengar, yaitu ucapan daripada lidah ayahnya mengajarkan ketauhidan kepada anaknya. Nah, meunan. Bahasa nyoe ayah. Nyoe ukeue-ukeue singoh, meunyoe lahé aneuk, bèk peudiyeu gob laén. Ilong kuto siliweue teungku, kon iliweue azan, babah. Ilong gohlom kutung seumayang teungku, tung seumayang. Hana meu-i teungku, agak nyan ju. Pokok tanyoe tukang peuazan aneuk tanyoe. Tanyoe tukang peuazan aneuk tanyoe. Bèk ureueng laén. Kemudian yang seterusnya, ujian bagi tanyoe ibu bapak yang mesti kita lewati nyan toh taboh nan aneuk. Khairul asma'i humida wa ubida. Sebaik-baik nama itu yang mengandung pujian dan kehambaan kepada Allah. Ingat, nan soe tong jitaboh. Jadi makna yang terkandung dalam nan nyan, adakah itu sesuai dengan syariat tanyoe? Lagèe nyan jih. Maka taboh nan aneuk ibu bapak ya abang tuan ban bandum, kalau bisa, kalau bisa, taboh nan aneuk nyan beusesuai ngon nan nyang na dalam agama. Contoh, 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 contoh. Taboh nan aneuk umpama jih keu Rahmah atau Salfia Rahmah, orang yang mendahulukan kasih sayang. Makna jih peue, tahu ti uroe peue? Rahmah keunoe ilèe neuk, Rahmah keunoe ilèe neuk, kasih sayang keunoe ilèe neuk. Nyan arti jih. Kasih sayang keunoe ilèe neuk. Seolah-olah bak watèe nyan teungoh meudoa bak Allah watèe tahu nan aneuk, "Ya Allah, neutamah kasih sayang bak aneuk lôn nyoe, ya Allah." Lagèe nyan. Nah ya, nama itu bagian daripada doa. Maka beugèt nan aneuk beusesuai dengan syariat tanyoe, beusesuai. Bèk tapeugèt asai kana dong. Bèk tapeugèt asai kana. Nyoe soe nan nyoe, Wali Gonggong, bang. Iban Wali Gonggong. Ada beusesuai. Karena nan nyoe akan mengikuti tabiat atau karakter seorang anak nantinya dengan nama itu sendiri. Maka baikkan namanya. Inoe na gurèe-gurèe tanyoe, na teungku-teungku tanyoe. Coba tanya kepada beliau-beliau yang mulia nyoe, soe nyang paleng gèt lôn boh nan aneuk lôn. Lagèe nyan. Dah ya. Jadi uroe taboh nan aneuk nyan pajan teungku? Sigohlom nyan ibu bapak, yaitu hari ketujuh setelah hari kelahirannya. Sigoe ngon cukôp ôk. Sigoe ngon cukôp ôk. Maka jih kon, u aneuk miet nyan umu 7 uroe, umu 7 uroe, sunat bagi dia tacukôp ôk. Inoe na cukôp ôk? Aneh. Umu 7 uroe. Kon na. Jadi kon lheueh tacukôp ôk aneuk nyan, lheueh tacukôp ôk aneuk, tacok ôk nyan tatimang bak tokoh meuh. Nah. Ayo, ayo. Jadi kan, nyang cukôp ôk nyoe seubeutôi jih ayah. Inoe agam nyang cukôp peue inong? Inong. Pakon kon agam? Karena jaroe kamoe gasa. Nyan leumi, teupulik lagèe boh putéh. Hana peurasaan, maka jicukôp lé inong. Cukôp lé inong. Atau cukôp lé ureueng nyang ka muphom di bidang cukôp. Akhirnya jih. Kemudian kalau kamoe di Labuhan Haji di ibu bapak ya di Aceh Selatan, ôk aneuk miet nyan dipasoe lam boh u muda. Inoe lam peue pasoe? Boh u cit. Oh, sama. Oh. Pakon lam boh u pasoe? Pakon hana lam kueh bolu? Pakon hana lam boh sawit, pakon hana lam boh langsat, pakon hana lam boh apel? Pakon? Kenapa lam boh u? Nyoe tafaul. Tafaul. Sama lagèe tanyoe siram kubu. Siram kubu nyan tafaul. Di mana ie nyoe mampu dipeuleupie ureueng nyang teungoh grah, kemudian ie nyoe mampu dipeuleupie ureueng nyang teungoh seuuem, ie nyoe mampu dipeugleh ureueng nyang teungoh kuto, ie nyoe mampu dipeulon apui nyang teungoh hu. Maka jih tajak siram kubu ngon ie. Tasiram kubu nyan, nyan kon untuk peuleupie ureueng lam kubu. Meunyoe untuk tapeuleupie ureueng lam kubu, han sép saboh syerek, moto peumadam julok keunan. Tafaul. Syaqqallahu tsarahu wa barradallahu madhaja'ahu wa ja'ala jannata mustaqarrahu wa mathwahu birahmatika ya arhamar rahimin. Geunya. Inoe na siram-siram kubu hana. Nah. Ha, berarti jih lagèe nyoe tu bèk salah peugah malon. Kadang tanyoe na nyang hana siram kubu. Jih nyang hana siram, siram hana ju, nyang siram, siram ju, geunya. Bèk paké-paké. Oh, lôn keupeue lôn siram kubu, Teungku? Di lam kubu tuleueng pada siram, Teungku. Hana masalah. Bék siram. Nyang siram, siram ju. Bék nyang siram kubu siram nyang hana siram, nyang hana siram, nyang hana siram, nyang siram. Jalan cit, nyoe aman. Nyang beukubu, beukubu ju. Nyang siram, siram ju. Nyang hana, hana ju. Nyang samadiyah, samadiyah ju. Nyang han samadiyah, han ju. Ji lagée nyan ji. Aman ji. Nah, ya. Nah, ya. Saqallahu tharahu wa baradallahu mudhaja'ahu wa ja'ala jannata mustaqarrahu wa maswahu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Cok lom. Saqallahu tharahu wa baradallahu mudhaja'ahu wa ja'ala jannata mustaqarrahu wa maswahu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tasiram kubu. Kon lagée nyan. Dok boleh piôh lam kubu. Lôn hana carong doa nyan, Teungku. Peupaneuk piôh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Silaweuet pih hana gét tupat, Teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah pih hana gét paih, Teungku, bék lé jak. Cit hana reuncana jak. Ha, ya. Dika. Dia yang tafaul. Di mana u muda nyoe mampu dipeuleupi ureuëng nyang teungoh seuuem dalam. U muda nyoe mampu dipeuleupi ureuëng nyang deumam. Dak jeuet tameulakée keu nyoe. Watée tapasoe ôk aneuëk miet dalam ulée dalam boh u muda nyan, ya Allah, paki boh u nyoe leupi, ya Allah, beulagée nyoe keu leupi ulée aneuëk manyak nyoe. Bék seuuem lagée ulée ayah hai. Ha, lagée nyan. Ulée ayah hai pakon seuuem, icok peugadi. Maham seuuem. Ka trok tangga ipeng tan. Moto dah cok keureudik, Honda cok keureudik, rumoh cok keureudik. Hancô dah. Hancô. Itanyong nyoe ka meububan pikiran, bagah beungéh. Meunyoe ka bagah beungéh, jih bunoe ka iteubiet. Nyang phon bunoe. Amin. Ngaji. Maka ikon tips untuk hidup aman, tips untuk hidup aman, 14 abad yang lalu Rasulullah sudah mengajarkan kita. Supaya gata mangat taudép, supaya mangat taibadah, supaya gata mangat dalam meukeuluwarga. Dilée ibu bapak, 14 abad yang dilée Nabi sudah pernah mengajarkan kita umat supaya aman kita, yaitu dalam kehidupan ini. Telah geupeugah lé Nabi, "Imbangi kemauanmu dengan kemampuanmu, insya Allah aman kehidupanmu." Bék kemauan, bék kemampuan seutôt kemauan, tapi peucit kemauan seutôt kemampuan. Bék tabalek. Meunyoe kemauan seutôt kemampuan, insya Allah aman. Tapi meunyoe kemampuan seutôt kemauan, meubalek. Itanyoe kemampuan tanyoe nyang na péng 10 juta. Nyang kemampuan. Kemauan tanyoe keuneuk mita Honda Nmax 37 juta. Nyang na 10. Kemampuan 10. Kemauan Nmax. Kalau kemampuan seutôt kemauan, kemampuan seutôt kemauan, cok keureudik ujong. Tapi kalau kemauan seutôt kemampuan, walaupun kemauan Nmax, atrét uyueb. Kalau nyang biasa jih. Jak bak dealer, lôn cok péng 10 juta, seumpoi nyan lôn nyang na péng 10 juta. Oh, nyang raya panjang aku nak kupu. Oh, ndak bisa, Pak, itu 37 juta setengah, Pak. DP, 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 padik jok tu beli. Berapa bulan mau Bapak DP? 36 bulan. Ada kere-kere awak cepat, geludung sama dengan. Musti Pak tu, Pak, 1 juta seungoh dalam sibuleuen. Oke. 1 juta seungoh tapike ubit, han tateupeue bang. Itanyoe na aneuk bak kuliah nyang peureulée tajok beulanja. Kemudian aneuk bak dayah nyang peureulée tajok beulanja. Kemudian lé nyang keuluwarga tanyoe juga butuh beulanja. Nyang akhé-akhé jih ibu bapak 6 juta tanyoe beuna sibuleuen. Sementara pendapatannya cuma 4 juta setengah. 4 juta setengah, 6 juta, 1 juta seungoh ka nomplok tanyoe watée nyan, ka hanco tanyoe watée nyan. Inan keu mulai. Tapeukureueng rot nyoe, sihet rot deh. Tapeukureueng rot deh, sihet rot nyoe. Nyang akhir bak watée nyan, untuk tôb Honda payah tameu-utang. Sibuleuen mantong mangat taék, 2 buleuen mantong ék tatôb, 6 buleuen mantong seulo, meulingkeue thon, meulingkeue thon. Nyoe ka mulai cok bayeue ngon péng tanyoe siteungoh, mutang siteungoh. Bayeue ngon péng tanyoe siteungoh, mutang siteungoh. Meunyoe nyoe tamutang siteungoh, buleuen ukeue hana peuharab tabayeue utang. Pakon? Karena buleuen ukeue taharab lom untuk bayeue keureudit tanyoe. Nyoe bungong-bungong untuk memutuskan tali silaturahmi nyang keunoe. Nyang keunoe. Taloe syedara putôh nyang keunoe. Ingat beugét na, Bang? Coba ya. Di ketika tanyoe singoh beungoh keuneuk trok masa tôb kredit Honda, malam nyoe tan péng, nyoe malam nyoe taseumiké kon mita péng, bakso kucok singoh beungoh. Abéh syedara taloading mandum ah. Tapeutamong lam Google pencarian tanyoe. Bak makcik jih ka lheueh, makcik nyoe ka lheueh, bak bang nyoe ka lheueh, bak cik jih ka lheueh, bak bang nyoe ka lheueh, bak teungku nyoe, bak teungku nyoe na peuteulakée ayak sampoh teuma jih. Nyoe teukeudi teungoh jih jih, oh, bak tanyoe lakée tulông. Teungku nyoe ka lheueh, teungku nyoe ka lheueh, teungku nyoe ka lheueh, teungku nyoe ka lheueh. Oh, bak bapak jih lôn lakée siat. Pasti na bak nyan. Harapan kita tertuju kepada dia. Singoh beungoh harapan yang satu-satunya cuma dia. Di ketika mulai umpamai singoh beungoh tajak bak geuhnyan talakée mutang dan tayakin geuhnyan na péng, tapi hana geujok. Lakée meu'ah dek, kon hana lôn jok péng, lôn peureulée péng cit, Pak. 1,5 juta, Pak. Ka lhée uroe meulonggak, Pak. Madak 500 tak hana kiban. Inan keuh mulai ka meu'ah lam até tanyoe, ka mulai u até lé. Preh keu singoh watée meukara ya. Preh watée meukara agah singoh ka preh lam gua agah. Lam até. Hana takheun. Nyang ka mulai lé, benih-benih pertikaian sudah mulai timbul. Benih-benih kebencian ka mulai timoh. Pakon? Karena hana ijok péng. Péng nyan keupeue? Tôb kredit. Keupeue tôb kredit? Karena kita tak mengimbangi kemauan dengan kemampuan kita. Makanya hana peukara. Makanya ibu-ibu meunyoe geupakat lé lakoe tanyoe, "Dek, tacok kredit moto tanyoe." Bèk tem. Bèk tem. Taék moto tanyoe, dek, tacok kredit ju, kemudian dah DP ju 70 juta kon, tacok ju saboh, ha, tacok ju saboh, ha, kemudian lé nyan tengok tacok biôk-biôk, gaji kah biôk, gaji lôn biôk, gaji kah biôk, gaji lôn biôk. Ha, iya. Bèk tem, pakon? Di ketika hana ngon peue tatôb, kakak, yakin keuh paké lam rumoh tangga yang akan terjadi. Kebanyakan itu. Sebab tanyoe meunyoe ka don pikiran tanyoe, gob teumunggé utang hana ngon peue tabayeue, péng tanyoe tan, akhé jih bagah beungéh. Biôh silap aneuk teunak, silap peurumoh tadot. Nyoe peukara jih tu. Maka dak jeuet bèk. Leubeh gèt peusapat péng bloe cash, aman. Na cashback lom. Na cashback. Dah ya? Leubeh gèt imbangi kemauanmu dengan kemampuanmu. Insya Allah aman. Contoh, contoh. Tanyoe na péng 10 juta. Takeuneuk bloe Honda. Meunyoe Nmax kemauan tanyoe, bèk Nmax tacok. Peue cit? Vario nyang second-second nah. Nyang yum 10 juta, cash ju. Hana mumang. Taéh malam mangat. Sama cit, Vario ngon Nmax sama, tatarek gah ukeue cit plu. Hana tanyoe taju lagèe kuda pungo. Sama cit. Minyeuk Pertalite cit tapasoe. Oli lagèe nyan cit tapasoe. Sama. Jadi, ndak usah tamita wow bak gob sementara kita sakit kepala. Itu ndak usah. Coba, meunyoe tapeuturot lagèe nyoe, bang, maka tak akan tenang kehidupan kita selama-lamanya. Selama mantong meusangkot, han akan tenang tanyoe. Jadi, kiban cit cara jih, imbangi kemauanmu dengan kemampuanmu, insya Allah akan aman kehidupanmu. Dah itu. Ah, pasoe. Ah, pasoe lam bak u muda, u aneuk. Tugas tanyoe sidroe ayah watèe nyan kiban. Cok boh u nyang ka geupasoe boh u, u aneuk tanyoe bunoe, plah. Plah, peusaho ôk aneuk tanyoe, rhah, peuduek ateueh keureutah koran, kemudian adé, kartu, mé bak toko Cina. Cing. Inoe muka Cina, Aceh peue Cina? Muka mu. Cina. Peugah Cina ju. Nah, kartu. Ni aja. Ko, tolong timbang. Apa ni, bang? Buta kah ko? Oh, ah. Keupeue, bang? Timang dia. Itimang. Padit, di umpamai 1 gram. Ni 1 gram, Pak. Kalau meuh murni 1 gram padit. Oh, kalau meuh murni 1 gram 600 rubée umpama, umpama 600.000. Oke, cok balek ôk, jok péng biôk keu Cina ucapan terima kasih tanyoe, kemudian cok péng 600 rubée, peubeucah bagi kepada fakir miskin nyang sadub ôk ngon aneuk tanyoe, bagi kepada fakir miskin dan aneuk yatim nyang dalam gampông. Nyang keupeue? Untuk ucapan terima kasih kita kepada Allah karena ka geupeuseulamat aneuk tanyoe dalam keadaan lahé. Nah, lagèe nyan. Hana. Apa nyang ka lahé ka keuinan ju. Oh, cukup. Makai cukup ôk aneuk bèk sampai umu 6 buleuen. 6 buleuen ka sadub ngon ôk yah hai. Ban tacuko tamé bak toko Cina ban iék 5 on. Padit na 5 on bang, oh mak, nyoe meuh 5 on na padit na. Aneuk gade, makajih umu 7 uroe lheueh lahé, ai nan cukôp jiôh. Cukôp jiôh. Mé, oi pajoh lé bantai teungku, oh aneuk tanyoe hai tem timoh teungku. Eh, sejak kapan bantai nyan iteupajoh? Seubeutôi jih ôk hana itimoh kon karena ipajoh lé bantai. Karena sabe-sabe meulinteung. Hana lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe, hana lagèe nyoe, lagèe nyoe. Maka i siblah payah itimoh. Keunong bantai sabe. Meunyoe linteung dong. Peue aneuk miet? Ayah aneuk miet uwah cit. Uh cit ulèe. Botak cit dang nyan. Jadi kiban cit. Seiring waktu berjalan nanti akan timoh jih, timoh. Maka jih kan, bèk trok umu aneuk tanyoe nyan leubeh daripada 4 buleuen, apa nan nyan, 3 minggu lé lahé. Cukôp jiôh aneuk nyan, cukôp, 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 mudah, kemudian timang, kemudian bagi jih péng dia biôh sapo. Lagèe nyan lé jih bang, kakak tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Dah ya. Jadi lheueh cukôp ôk nyoe keuh taboh nan aneuk. Jadi kiban cara taboh nan aneuk teungku, peue payah tahôi teungku? Hana payah. Tanyoe aneuk ureueng Aceh teungku mandum. Tanyoe aneuk ureueng Aceh ban teungku mandum. Manteuk meunyoe lôn boh nan teuk teungku, lôn hana kuseumayang teungku. Berarti teungku hana seumayang. Nyan dong jih. Man cara boh nan kiban teungku. Nyoe cara boh nan. Cara boh nan. Payah mudah ya. Nyoe cara boh nan nyoe. Taboh nan aneuk nyon setelah asar hari kedelapan dia lahir. Umpama, aneuk tanyoe lahé Senin. Senin ukeue, lheueh asar, inan taboh nan aneuk. Lheueh asar. Pakon lheueh asar teungku? Karena malaikat setelah asar pergantian saf, pergantian shift. Nyang malaikat uroe sampai lheueh asar, dia akan pergi, akan berangkat ke langit. Setelah asar itu akan turun malaikat lain. Jadi nan aneuk tanyoe akan dibawa seiring waktu berganti oleh para malaikat Allah Subhanahu wa Taala. Maka jih watèe asar, lheueh asar. Nah, keu nyan. Kheun nibak inong tanyoe, "Dek, nyoe aneuk ka peumanoe biôh, uroe nyoe keuneuk kuboh nan aneuk." Ilôn ka lheueh kuboh nan aneuk watèe di rumoh sakét teungku kiban. Ka lheueh kuboh nan aneuk di rumoh sakét. Iya, nan aneuk nyan keuh tawadakkan di hari yang kedelapan itu. Wadak kembali, kita tetapkan nama itu pada hari yang kedelapan. Sebab itanyoe kan undang-undang lagèe nyoe kakak. Meunyoe lahé aneuk di rumoh sakét, meunyoe pakèk BPJS, musti na KK. Beuna KK, beuna nan. Meunyoe ka na nan iteubiet KK, meunyoe ka iteubiet KK, iteubiet BPJS. Kon lagèe nyan? Undang-undang jih. Itanyoe kadang-kadang 2 uroe lheueh lahé rumoh sakét, tapeugèt ju nan. Soe nan ni, atau siuroe lheueh lahé, dokto ka ilakèe nan, perawat ka ilakèe nan. Soe taboh nan, Pak? Tanyoe soe taboh nan, dokto boh. Umpamanya contoh, contoh, contoh dong. Boh ju Pak Aqua nan ni. Aqua, Pak, Aqua boh. Mah hana nyang laén, Pak. Ilôn galak Aqua. Ilôn dak jeuet aneuk lôn beujeuet keu lagèe Aqua. Pat na ureueng dakwah na ié Aqua. Pat na ureueng beuet-beuet na Aqua. Kemudian lheueh nyan plôk Aqua nyan bisa ipeubloe bensin lé gob binéh jalan. Dari ié manfaat, trok bak plôk manfaat. Ilôn na su aneuk lôn beulagèe nyan. Zahir dan batinnya bermanfaat. Aqua, Aqua, Bu. Leh Aqua. Kau kali na. Tawoe tanyoe u rumoh, uroe. Uroe keulapan, Aqua nyan tapeuteutap bak aneuk tanyoe. Contoh keu nyoe. Dalam keadaan lheueh seumayang asar, kita menghadap ke arah kiblat sambil duduk, tapeuéh aneuk tanyoe ateueh bantai, tanyoe menghadap kiblat. Meunyoe tanyoe lheueh na seumayang, seumayang ilèe, meunyoe tanyoe hana seumayang, preh gob mantong lheueh seumayang, duek tanyoe, kemudian lheueh nyan baru tajak peutoe, tapeutoe babah tanyoe nyoe bak ubun-ubun aneuk tanyoe. Sigohlom nyan, baca Fatihah ilèe. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lôn bak ila hadratin, agak hana carông tunggu. Meunyoe hana carông ila hadratin, enteuk roh teuhila-hila ho laén, pakai bahasa Aceh. Ya Allah, Tuhanku, lôn hadiahkan pahala Fatihah nyoe untuk Nabi Muhammad, keluarga Nabi dan sahabat Nabi, dan kepada kamoe sekeluarga. Al-Fatihah. Baca Fatihah. Fatihah nyoe alhamdulillah bunoe. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, tampi waladdallin. Amin. Lagèe nyan. Ka, di ketika ka lagèe nyan, angén teuga laju-laju. Ha, cuba lé. Kok kali tabaca Fatihah, tapeutoe keu babah tanyoe bak kona nyang inoe, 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 bak ulèe aneuk miet nyang leumiek apa nan nyan? Peue? Embok-embok. Ubun-ubun. Ha, bak ubun-ubun na. Kona nyang mumet na. Nyang kon ulat lah nyan, banyak cungke ngon tandau. Tapeutoe keunan. Tapeugah ngon babah tanyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Meunyoe agam aneuk tanyoe, sammaikallah bima sammaikallah. Sammaika, sammaitu bima sammaikallah bi ismin. Lôn peunan gata neuk ngon nan nyang ka geutetapkan oleh Allah untuk gata. Ha kan? Ya kan? Atau kalau bahasa lain, kalau aneuk tanyoe inong, sammaituka, sammaituki bima sammaikillah bi ismin. Wah na carông bahasa Arab teungku kiban, ngon bahasa tanyoe ju. Neuk, nyoe lôn peunan gata neuk ngon nan nyang ka geutetapkan lé Allah untuk gata. Nan nyang ka geutetapkan oleh Allah untuk gata ngon sebutan. Bi ismin, dengan sebutan. Ulang sigoe teuk. Neuk, nyoe yah peunan gata neuk ngon nan nyang ka geutetapkan oleh Allah untuk gata ngon sebutan. Sigoe teuk. Nyoe sigoe teuk, oh, lôn peurunoe apa? Bèk ente teuboh nan aneuk sigoe teuk. Sigoe teuk. Nyan apa ya? Nyoe lôn peurunoe. Sammaikallah bima, sammaituka bima sammaikallah, atau meunyoe bahasa tanyoe, lôn peunan gata neuk deungon nan nyang ka geutetapkan lé Allah untuk gata ngon sebutan. Kon nan ibunoe, Aqua, kheun Aqua, Aqua bin Ismail. Kalau agam, nyoe contoh bak lôn ju. Atau meunyoe inong, lôn peunan gata neuk, yah peunan gata neuk ngon nan nyang ka geutetapkan lé Allah untuk gata ngon sebutan Aqua binti Ismail. Lheueh nyan, Al-Fatihah. Baca Fatihah sigoe teuk. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tampi waladdallin. Amin. Lheueh nyan meudoa biôh. Doa nyan ka hana carông lôn teungku. Doa nyoe bang kakak ibu kon bahasa Arab doa. Bahasa tanyoe lakée. Bahasa Arab doa, bahasa tanyoe meulakée. Ma meulakée hana carông nyoe. Ma peue talakée teungku, peue-peue nyang talakée. Ayo. Ya Allah, ya Tuhanku, beuseulamat keu kamoe seukeuluwarga, ya Allah, beuseulamat aneuk lôn nyoe, ya Allah, beujeuet keu aneuk lôn sebagai aneuk nyang saleh. Meunyoe agam, beujeuet keu aneuk lôn nyoe aneuk nyang salehah, ya Rabbal Alamin. Ka lheueh. Ka buka pintoe, hôi mak ilom, nyoe aneuk tanyoe, ka lheueh lôn boh nan. Lagèe nyan tong boh nan aneuk, ndak lama. Kemudian lheueh nyan baru ibu ujian tanyoe sidroe ayah, yaitu tapeusunat aneuk. Cuman tanyoe na huköm peusunat aneuk. Tanyoe sunat tapeusunat aneuk 7 hari setelah hari kelahirannya. Alasannya apa? Lil ittiba, karena ikut Nabi. Nabi geupeusunat Hasan ngon Husein di ketika usia Hasan ngon Husein itu 7 hari setelah hari kelahirannya. Nah, inan. Cuman tanyoe rasa jih biasa tapeusunat aneuk umu 9 thon, umu 10, umu 11, 12 thon. Tapi peureulèe taingat, bila aneuk tanyoe ka na umu 15 thon, gohlom tapeusunat, maka setiap harinya orang tua itu akan berkekalan dengan dosa. Setiap harinya. Pakon? Karena di ketika aneuk berusia 15 tahun, ka wajéb bagi sidroe ureueng chik untuk peusunat aneuk. Sigohlom trok 15, mantong sunat hukumnya. Lagèe nyan. Jadi, teuingat lôn teungku kan, pajan phon meusunat, teungku? Peue dari Nabi Muhammad meusunat? Ataukah dari Nabi Adam kon na meusunat? Lagèe nyoe, bang. Yang warid dalam kitab Asrarus Sunnah itu dikatakan, ureueng yang pertama diperintahkan meusunat lé Allah Ta'ala dalam donya nyoe, yaitu Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahimlah orang pertama yang meusunat dalam donya nyoe. Oh, berarti teungku ureueng sigohlom Nabi Ibrahim nyan peue hana meusunat teungku? Nyan lakèe meu'ah, sabab lôn hana inan watèe nyan. Nyan hana teupeue. Nyang pokok jih nyang warid lam hadis Nabi, ureueng nyang phon meusunat dalam donya nyoe yaitu Nabi Ibrahim. Padit umu Nabi Ibrahim geuyue meusunat lé Allah Taala? Saboh riwayat peugah bang, umu Nabi Ibrahim geuyue meusunat lé Allah, watée nyan umu Nabi Ibrahim 80 tahun. Santiang bunoe. Umu 80 geuyue meusunat, untông Nabi Ibrahim. Meunyoe tanyoe gohlom na syariat meusunat, umu 80, na ureuëng yue meusunat tanyoe. Kon tanyoe meusunat, ureuëng yue tapeusunat ramé-ramé. Untông Nabi Ibrahim. Ibrahim. Ulôn tuan, ya Allah. Meusunat. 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 Meusunat Nabi Ibrahim. 80, dak 80 meusunat. Akhé Nabi Ibrahim meusunat. Mudim gohlom na watée nyan. Dak na tak mudim, mudim gohlom meusunat. Ureuëng peusunat gohlom na, pabrik mata silet gohlom iteubiet, gunteng kulét gohlom na. Makanya Nabi Ibrahim geumeusunat geupeugah ngon kapak, ngon kampak. Baci. Selesai. Sidroe ka nyang geumeusunat, hana pakai ureuëng peusunat. Sidroe ka nyang geumeusunat. Ha, geuh nyan. Maka jih kon ujian Nabi Ibrahim nyoe luar biasa, kakak abang. Ujian Nabi Ibrahim luar biasa. Bak geuh nyoe. Umu 80 thon geuyue meusunat, meusunat. 6 thon lheueh meusunat lahé Nabi Ismail. Usia Nabi Ismail 7 tahun, saboh riwayat. 7 thon geuyue sie Nabi Ismail. Geuyue keureubeuen, geukeureubeuen lé Nabi Ibrahim alaihissalam. Luar biasa. Ujian nyang na bak Nabi Ibrahim nyoe hana bak nabi nyang laén. Yue sie aneuk nyoe di keutika nyan bak Nabi Ibrahim alaihissalam. Dua pak ya. Pernah teubayang tanyoe paki peurasaan tanyoe sidroe mak, sidroe ayah keutika na Allah memerintahkan tanyoe geuyue sie aneuk? Oh ya Allah ya Karim. Kalau ureuëng yue sie aneuk tanyoe leubeh gét isi tuboh tanyoe daripada isi aneuk tanyoe. Dub nan sayang tanyoe keu aneuk. Tapi Nabi Ibrahim, beliau korbankan anak beliau. Cinta beliau kepada Allah melebihi, mengalahkan cinta beliau terhadap keluarga anak-anak beliau. Makanya abang-abang tuan ban bandum, wajarlah Nabi Ibrahim nyoe digelar oleh Allah dengan Khalilullah. Khalilullah nyoe ibu bapak ya, kalau bahasa tanyoe jinoe bestie. Bestie. Kekasih dekat Allah. Itu Khalilullah. Ya kan? Watée geuangkat Nabi Ibrahim sebagai Khalilullah, watée geuangkat lé Allah Taala Nabi Ibrahim sebagai Khalilullah, bak watée nyan malaikat nyang na di langét protes. Hana setuju malaikat. Wahai malaikat lôn ban bandum, kheun Allah Taala, pada hari ini, detik ini sudah kuangkat Ibrahim sebagai khalilku di permukaan bumi. Protes malaikat, "Ya Allah, hana cocok Ibrahim sebagai khalil Engkau, ya Allah. Hana cocok." Pakon hana cocok, kheun Allah Taala? Dia kuat ibadah, jadi teuga ibadah. Oh, kheun malaikat, "Ya Allah, Ibrahim nyan teuga ibadah karena le harta." Hareuta le. Mang hareuta Nabi Ibrahim luar biasa, bang. Luar biasa. Geukheun Allah Taala, "Harta nyang lôn titipkan bak Ibrahim nyan hana yum bak Ibrahim. Hana ipeutamong lam até Ibrahim mubiôh." Meunyoe hana awak nyoe patéh ujoe tes, na yum hareuta Ibrahim peue hana? Watée nyan keuh malaikat turun seorang jak tes Nabi Ibrahim. Peue na yum peue hana? Inoe keu takalon bang kakak ibu, dub na yum hareuta Nabi Ibrahim. Ayo, Nabi Ibrahim nyan ibu bapak yo, kaméng geuh nyan mantong han ék bileueng. Hana geutuoh lé nyang toh ban lheueh meulahé, nyang toh ka rayeuk. Dub nan. Le that. Dub nan, asèe tukang jaga kaméng Nabi Ibrahim tong 12.000 boh. Asèe tukang jaga kaméng. Mangko hana mungkin saboh asèe saboh kaméng ikumiet. Kon nyek-nyek dak asèe. Sikureueng-kureueng jih saboh asèe dikumiet 20 boh kaméng. Man 20 kali 12.000. Eunteuk itong keu rumoh. Meunyoe mantong kaméng Nabi Ibrahim, bu lagèe jinoe-jinoe mantong kaméng Nabi Ibrahim, meunyoe geupeuleueh di gampông tanyoe lé Nabi Ibrahim, han sép naleueng, bintéh-bintéh rumoh ikab lé kaméng. Nyan dub le kaméng. Asèe Nabi Ibrahim nyan ka, adék abang, geuboh kalung mandum lé Nabi Ibrahim, pakai kalung. Makai kon, nyoe adék-adék lé nyang pakai kalung. Nyoe lakèe meu'ah deh, nyang agam-agam. Nabi Ibrahim geuboh kalung bak asèe. Tanyoe meunyoe tapakèk kalung, bèk tapeudeuh-peudeuh that. Pakon? Meunyoe tateubiet u luwa teuk, meunyoe na ureueng nyang muphom, malèe tanyoe. Kalung rayeuk tanyoe. Kalon lé gob, "Ai, nyoe ho ata Nabi Ibrahim, ureueng nyang saboh teuk," kheun. Tanyoe nyang malèe. Jadi leubeh gèt bèk pakèk. Som. Iya kan, cok kalung pasoe lam bajèe. Nyoe kon lôn tam awak nyoe kan. Cok kalung pasoe lam bajèe. Enteuk kon trok rumoh peuteubiet lom. Meunyoe lagèe nyan teungku, keupeue tapakèk kalung? Ah, berarti bèk lé pakèk. Lagèe nyan tong jih. Dah. Thon ureueng tuha sidroe. Malaikat jak bak Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim teungoh kabé kaméng. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam, waalaikumsalam." "Ya Rasul, jeuet tajok kaméng keu lôn saboh ya Rasulullah. Keuluwarga lôn sangat butuh keu kaméng nyoe ya Rasulullah." Peue geukheun Nabi Ibrahim, "Subhanallah, Pak." Nabi Ibrahim hana geuteupeue nyan malaikat. "Subhanallah, Pak. Meunyoe teukeudi Bapak memang butuh keu kaméng, peue saboh, Pak? Pak cok ju bèk-bèk ék, Pak, puwoe, Pak cok ju nyang gata-gata." Itanyoe, meunyoe tanyoe na ureueng lakèe seudeukah, tajeuet jok lagèe nyan. Tajeuet. Jak bak tanyoe, tanyoe kon jak bangunan. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam, Pak. Seudeukah biôk, Pak. Lôn keuneuk peudong rumoh." Meunyoe keuneuk peudong rumoh, peue biôk, ka tamong u dalam, peue-peue peureulèe ka cok ju, ka tajeuet, tajeuet. Biatrek ju ai 300 pekam ah keunan. Meuteuha teuh abah tanyoe. Tanyoe jok-jok ngon seungkè tanyoe, ha, ha. Nah deh. Tadi, "Pak, meunyoe Bapak memang peureulèe keu kaméng, Pak, Pak cok ju, Pak. Pak piléh nyang gasa-gasa, Pak. Pak piléh nyang luen-luen bulèe, ya, Pak." Teuingat awak nyan ceurita pancuri cok, ah. Turi awak nyoe, teuingat, ah. Na pancuri dua droe. Jak cu kaméng. Kon. Rimueng ka awai tamong lam umpung kaméng. Keu meupajoh kaméng. Jadi, karena pancuri nyoe bunoe riyoh-riyoh di luwa, rimueng iem ilèe. Pancuri nyoe bunoe cok sidroe, paih sidroe. Ikheun lé nyang cok bak ngon ni, "Kang ék tu, Kang." Yue ék ngon ni lam umpung. Mana mau mah, mana mau mah, nyoe, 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 kan nyoe, mana kan itu. Mai kah? Inong, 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 mana ngok, inong, mana ngok, inong, kan ngok mangah, nyoe, mani lah nyoe, moh ngok, ikheun ni. Aku, ék ngon ni bunoe, nyang ék nyoe lam umpung bunoe, ak di ateueh ak, ak. Ka trok lam umpung kaméng hana itu'oh nyang toh icok. Hi, nyang toh kucok, oh. Keu lé nyang cok, kah miléh nyang gasa-gasa, ikheun ni. Nyang gasa, nyang rayeuk. Igu, igu, igu. Gasa mandum. Gasa mandum, ikheun ni u luwa. Nyang luan-luan mulèe ka miléh ikheun ni. Nyang luan-luan bulèe. Ha? I gusuk dalam seupôt na, beri-beri bak luan bulèe, geuberi. Sinyang keuribu mandum keuribu. Bak sagoe rimueng. Meuteugusuk ateueh rimueng, oh mak nyoe ho nyang luan ikheun ni. Ipeuteun guni, dicukèh gamèt rimueng, jiglôb rimueng langsong lam umpang, ibungkôh ju. Ipeuteubiet ju. Na meuneumé keu nyang cuma. Oh, oh, luan bulèe. Angkat. Pancuri jameun jih hana ipeubloe, duek ipi. Dah, mé ju. Sampai beungoh imé. Rimueng nyang na lam guni bunoe ka hangeut. Ata-ata sot itarek, napah-napah sot. Susah-susah cit rimueng ahoi mé. Awai lam umpung kaméng ka lam guni. Ka beungoh ha, ha, iteun lé rimueng meujipriek di umpang ha, nyang cok i likot. Nyoe tukang mé umpang ikeue. Lagèe nyan diteubiet babah rimueng ngon ulèe rimueng itarek napah. Hui, keuneuk rimueng. Nyang cok bunoe ikalon diteubiet lam guni kon ulèe kaméng ulèe rimueng, meuiteumau deuh. Nimueng, nimueng. Nyang tukang gula mo ipike ilét lé rimueng. Meujipuplung deuh rimueng, ha. Nyoe keuh nyoe seutia pancuri jameun, ya. Nyang cok ka iteupeue lam guni rimueng, tapi itileb cit ngon ni. Sekarang itileb itau cit nimueng, nimueng. Nyoe pih hana idong. Seolah-olah jih lagèe nyoe. Jak sigoe, woe sigoe, woe dudoe sama-sama tamong syeuruga. Nyan. Hana ibalek keu, meunyoe pancuri jinoe. Punah keu kainan. Iji balek keu. Nyoe hana itilek. Ngieng, ngieng, ka sapo-sapo. Ngieng, nyoe nyang tukang gulam pih subhanallah iblu. Lagèe keunong kuku bima ngon susu iblu. Ngieng. Ka han ék ilét lé watèe nyan lé nyang co nyoe ka hék, ita'uk keu. Lam bumi nyan ngieng iblu. Barô diseumpom. Plueng dua-dua. Sekarang iplueng dakwah lom. Pakon hana kapeugah bunoe kon? Hei, na ungah-ungah, hei, geuli. Ha, oh, ribu, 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 kada bunoe kon, pakon hana kapeugah lam dunia ribu. Rancang lah ka puang, hei, na uli lé, ha, hei, geuli. Puang. Mulai dari sinoe keu bang, yo. Saboh cerita peugah. Rimueng yo keu pancuri. Trok jinoe. Rimueng yo keu pancuri. Sabab pakon? Rimueng meunyoe meurumpok ngon pancuri ka diwasiet bak aneuk-aneuk cucoe. Awak kah meunyoe meurumpok ngon pancuri bèk kadong. Nek tanyoe nyan mutah hai peulaku dakwah. Mutah hai peulaku. Nah, ya. Ya, ya. Nyan cerita keu cucu dong, cerita peuteungeut aneuk miet ureueng tuha tanyoe dilèe. Tapi dari inoe bisa tapahami bang, ya, bahwa ureueng jameun nyan setia-setia. Setia-setia. Walaupun nyawa taruhannya, setia. Maka merdeka Indonesia ngon sebab peue? Setianya para pejuang dulu. Hana meu'en plueng-plueng, hana meu'en tinggai ngon sidroe. Meunyoe maté, maté mandum ju, lagèe nyan. Nah, ya. Kemudian, geukheun lé Nabi Ibrahim, "Pak, meunyoe bapak peureulèe keu kaméng, ujoe pak tasbiah sigoe lé. Meunyoe timang cara pak tasbiah, insya Allah seupeurpeuet kaméng nyoe cok keu bapak." Sigoe tasbiah seupeurpeuet cok keu bapak. Ma malaikat pahan jitasbiah. Subhul Quddus Rabbuna wa Rabbul Malaikati war Ruh. Tahu Nabi Ibrahim siat. Geukheun lé Nabi Ibrahim, "Pak, sigoe teuk, Pak, cok siteungoh goe, Pak." Subhul Quddus Rabbuna wa Rabbul Malaikati war Ruh. Kheun lé Nabi Ibrahim, "Pak, sigoe teuk, Pak, cok keu Pak mandum, ngon asèe Pak cok keu Pak." Subhul Quddus Rabbuna wa Rabbul Malaikati war Ruh. Pakon ibu bapak Nabi Ibrahim terdiam ketika mendengar tasbihnya? Karena menghayati makna yang terkandung dalam tasbih itu sendiri. Geutanyoe mungkin biasa tadeungoe. Makanya cuba kalon ureueng tuha-tuha tanyoe dilèe. Di ketika gobnyan menghayati sesuatu ungkapan atau firman Allah Ta'ala, ngon ata nyan jeuet keu ubat bagi ureueng nyan. Ha kan? Ureueng tuha tanyoe dilèe, meunyoe meurumpok ngon rimueng, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Meutukui rimueng bak teuôt nyan. Tuha tanyoe dilèe lagèe nyan. Geutanyoe jinoe meurumpok ngon rimueng, ujoe kheun la haula. Gohlom habéh la haula ulèe tanyoe ka lam babah rimueng. Ya kan? Kan la haulanya yang berbeda. Orang yang mengucapkannya tak menghayati makna yang terkandung dalam itu sendiri. Hadirin ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Diserahkan Nabi Ibrahim. Geubeudôh Nabi Ibrahim watèe nyan, "Wahai keumbala-keumbala lôn ban bandum, detik ini, hari ini, ka glah keuwajiban lôn bak awak nyoe, jinoe awak nyoe ata bapak nyoe, seutôt bapak nyoe." Aneh lah. Ban geupeugah lé Nabi Ibrahim, geupeugah Nabi Ibrahim seutôt bapak nyoe, meubingong teuk malaikat. Umak biet-biet kau geujok. Nyoe ho tamé. Geukheun lé malaikat, "Malaikat, Ibrahim, lôn malaikat Ibrahim, nyan meunoe muayang. Lôn tes, kambeng nyoe cok pulang." Geukheun lé Nabi Ibrahim, haram bagi seorang Rasulullah mengambil kembali apa yang telah diberikannya kepada orang lain. Kheun lé malaikat, "Mai lôn ho kumé, ho mé, mé." Kheun lé malaikat, "Di langét hana naleueng. Boh na naleueng, boh hana ho mé, mé." Bingong malaikat watèe nyan, akhirnya mengadu kepada Allah. "Ya Allah, kiban untông lôn, ya Allah, lôn 'oh han jeuet keu rabé kaméng lé gampông. Ilôn keuneuk ék balek keunan, ya Allah, kiban cara kaméng nyoe." Geukheun malaikat lôn, "Lakèe tulông bak Ibrahim siat yue bagi kaméng nyan rata-rata ureueng." Hai, lakèe tulông keu lé malaikat, "Ibrahim, kaméng nyoe ka lôn teurimong, neutulông bagi siat bak ureueng-ureueng nyang na di nanggroe nyoe beurata." Ogét, nyoe tulông bagi jeuet. Cok malaikat, beurangkat malaikat. Geubagi keu kaméng Nabi Ibrahim. Luar biasa, hana yum harta bak Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi, Bapak Tuan bandum, ureueng nyang pertama meusunat dalam donya nyoe Nabi Ibrahim. Kemudian, ureueng nyang yakin dan mau sabar dalam menghadapi perintah Allah untuk mengorbankan anak, yaitu juga Nabi Ibrahim alaihissalam. Maka jih, itanyoe kakak abang tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, tanyoe bunoe kewajiban yang seterusnya bagi tanyoe tapeusunat aneuk. Ingat ya, peusunat aneuk nyoe hana mesti takhanuri rayeuk-rayeuk. Hana mesti takhanuri besar-besar. Hana mesti tapeugöt resepsi yang luar biasa. Ndak apa-apa, ndak mesti. Cuman ingat, na kadang tanyoe nyang mampu, na nyang mampu peugöt resepsi, boleh, sunnah hukumnya. Tapi ingat, tapeusunat aneuk inong makruh hukumnya membuat resepsi. Walaupun tanyoe kaya, tanyoe aneuk inong mandum, tapeugöt acara resepsi untuk tapeusunat aneuk inong, makruh, bukan sunat. Makruh itu boleh, cuman dibenci oleh Allah acara tanyoe bak watée nyan. Makanya abang-abang tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, nyoe dari pertama lôn sampaikan nyoe tata cara kita untuk mendapatkan aneuk yang saleh atau aneuk yang salehah. Meunyoe ka lheueh tapeulaku lagée nyoe kakak ibu tuan bandum, ujian sudah kita lewati, belum juga kita dapatkan aneuk yang saleh atau yang salehah, itu maknanya itanyoe kapuh até itanyoe, han menyesai teungoh di kemudian hari. Abang kakak ibu tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, aneuk yang saleh nyoe mungkin di donya kita tak butuh kepada mereka. Tapi suatu masa, suatu saat yang bak watée nyan tanyoe hana bantuan laén selain daripada bantuan anak yang saleh atau yang salehah itu sendiri kita butuhkan. Pat nyoe butuh kepada aneuk yang saleh? Di ketika sakaratul maut, peureulée aneuk yang saleh. Soe nyang tem kumiet tanyoe, bang? Soe nyang tem kumiet tanyoe, kakak? Dalam dandang tanyoe tawoe bak Allah Taala. Meunyoe bagaih maté, oke. Tapi kadang na nyang 3 buleuen tanyoe sakét, na nyang 5 buleuen tanyoe deumam, na nyang 3 uroe 3 malam kadang hana-hana tete droe. Soe nyang tem kumiet tanyoe meunyoe kon aneuk nyang saleh dan aneuk nyang salehah? Soe? Hana soe tem. Sama lagée tanyoe, bang. Takumiet ureueng chik tanyoe jinoe sakét. Ci kalon, na teurasa bosan bak batén nyang takumiet. Pakon? Kenapa demikian? Karena minimnya ilmu agama lam batén tanyoe. Tapeusalah bang tanyoe, tapeusalah kak tanyoe. Bang mak sabe bak lôn, hantom bang cok ibang, lôn sabe. Padahai dang-dang maté nyan keuh takumiet lé geutanyoe, pintoe syeuruga akan teuhah untuk tanyoe. Tanpa kita sadari itu, bahkan tanyoe taopor-opor mak tanyoe. Gudeh bak bang jih 2 malam, bak kak nyoe sibuleuen, bak adék nyoe 3 buleuen, bak sijih kadang meudua buleuen, kemudian woe bak tanyoe lom. Taopor-opor mak tanyoe watée nyan. Padahai mak tanyoe dilée watée geupeurayeuk tanyoe, bang, nam tanyoe geupeurayeuk, meusidroe hantom geuopor tanyoe bak gob laén. Apa salahnya kita seorang anak yang di mana mak membutuhkan kasih sayang kita seorang anak hana taopor-opor bak gob laén atau bak akak-akak tanyoe nyang laén? Nyoe ibu abang dan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, aneuk yang saleh, aneuk yang penuh dengan ilmu agama, tak membiarkan orang tuanya weueh até. Inoe tanyoe butuh aneuk yang saleh dan yang salehah, tengok. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, daya, mudah-mudahan tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, tanyoe beugeubi aneuk yang saleh, aneuk yang salehah, yang tukang doa tanyoe ketika tanyoe kembali bak Allah Subhanahu wa Taala, tengok. Amin. Kemudian tameulakée bak Allah, khanuri maulid tanyoe malam nyoe, khanuri maulid tanyoe uroe bunoe. Mudah-mudahan geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala tanpa ada unsur ria, dan mudah-mudahan khanuri tanyoe nyoe dapat menyampaikan kita kepada Rasulullah di dalam surganya Allah nantinya di yaumil qiyamah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak-bapak bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, mungkin nyoe mantong lah cuplikan kecil yang dapat antua sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf segala kekurangan, pat na kesilapan dan kejanggalan lakée meuah bri dan meuah, kadang silap bak lôn marit tupé hati dan lakée meuah bri. Kai buah apa maaf? Doa biu dan dawa ju. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ولجدنا، لجدتنا، لأستاذنا، ولمشايخنا، لجيراننا، لصاحبنا، ولمن أحب إلينا، ولمن أساء إلينا، ولإخواننا، ولأخواتنا، ولجميع المسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين.